Besok sama kekasihnya besok. Kekasih tercinta pete. 5.400 lah ini, hampir 4. Belum dapet, Bu. 10.005. Enggak, 2.000 berapa? Iya. Emang sih perempuan ya. Cuman atau punya pikiran gitu dinawar ya. Pete 10.004. Ditawar 10.010. Bangetan banget dah. Ada lagi yang belum apa-apa udah ngomong, ya petenya jelek-jelek. Kata saya, ya saking keselnya. Lah pete saya mah pete ajaib, Bu. Tergantung yang beli. Kalau yang beli cakep, pete saya cakep. Kalau yang beli jelek, pete saya jelek. Tuh, yang teriak dari tadi nggak berhenti-berhenti, no. Pete, pete. Pete. Tuh, bahan bakarnya aki. Kadang-kadang ibu-ibu nawar semaunya aja kan. Udah dikasih murah, 4, 10.000. Nawar 5. Kita kasih 5. Begitu ngambil 5, bayar 10.000, minta tambah satu lagi. Kata saya, bawa aja Bu, pete saya mau motor-motoran sekalian, no. Pete, pete. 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 Ntar. Pete, pete. Kecilin dulu, teman-teman. Pete. Pete, pete, pete. 10.004. Tuh, udah merah. Sudah semua merah juga tuh. Kayaknya muda ini. Wah, masa muda warnanya merah begitu? Tua kayak yang jualannya ya? Iya, 17 tahun ke atas tuh pete. 10.000 berapa? 4, Bu. 4. Sudah 5 katanya. Ya udah 5 nggak apa-apa dah. Tuh, masih banyak lagi. Kuncinya bau banget. Lagian kencing mah Bu, jangan pakai dicium-cium. Lah rajin banget Ibu, kencing dicium-cium. Lagi murah pete di pasar juga gitu. Iya. Di pasar mah Bu, semua juga banyak namanya di pasar. Ibu mah aya wae. Aya-aya wae nya. Ya, sip. Makasih, Pak. Ya, jalan lagi ah. Pete, pete. Pete. Jadi saya kagak teriak, teman-teman, ada yang bantuin teriak tuh. Pete, pete. Pete. Ketemu lagi aja. Ampun, ampun. Ibu-ibu. Biasa. Pengen murah ngatain dagangan kita jelek. Ya, petenya jelek-jelek kata dia. Kesal saya kan dagangan dijelek-jelekin. Saya kata dia begini, kalau mau jelek-jelekin dagangan orang mah ngaca dulu apa Bu? Ibu sekiranya ibu tuh cakep apa jelek? Pergi, kagak jadi beli. Bodoh amat dah. Mendingan kagak beli dah lu. 4. 5. Ya udah sama ibu mah kita kasih dah buat langganan. Dede, cantik banget, Masya Allah. Enggak ini. Nah, dipilih aja, Bu. Kalau kurang tua ya ini nih, ini. Tuh, dapat pembeli kayak begitu enak, teman-teman. 10.000 berapa, Bang? 4. 5 ya, ya udah. Langsung milih. Ini kagak. 10.000 berapa, Bang? 4. Diem aja. Udah, Mbak Ibu 55. Bukannya 8 kata dia. Parah banget dah. Kalau milih sendiri kan puas. Tuh panjang, cakep. Lagi di Duta Harapan kita kelingnya teman-teman. Pete, pete. Pete. Kita nyari tempat yang rada sepi dulu teman-teman. Ayo dah, ada yang tahu nggak saya mau ngapain? Ayo. Nih Danau Duta Harapan tuh. Tuh, kita nyari tempat yang sepi gitu. Ayo, kalian yang tahu. Ya udah, yang tahu jawab dah. Ntar saya kasih pete sepapan. Jadi kita ngasoh dulu ini teman-teman sambil mesen kopi di Duta Harapan. Tuh danaunya tuh tempat uyut saya tuh, Uyut Yasin Kuncen. Yang kalau masuk kemari teman-teman mancing tuh harus izin dulu sama uyut. Karena yang udah-udah mancing dapat kagak, pulang-pulang sawan. Bilang aja Yut, numpang-numpang Yut, saya saudaranya Ono, Babe orang Betawi Bekasi gitu. Diizinin sama dia mantar. Beli lumutnya sama dia teman-teman. Oh, tukang pete zaman now minumnya gue beli di warung tuh. Ini dah tuh Kopai. Wah, indah bener. Dagang mah jalan aja dulu, mau laku mau kagak jalan aja. Yang namanya yang jual pasti ada yang beli. Ada siang, ada malam, ada hujan, ada panas. Jadi kalau saya dagang itu bukan semata-mata dagang teman-teman, hanya mengembangkan bakat. Bakatku butuh duit. Ada ya gitu ibu-ibu, saya kan keliling nih tuh. Tuh, ngeliatin aja pete. Begitu saya samperin, pete bu, dia melengos. Tuh, cewek cakep-cakep makan pete tuh. Wah. Ini kadang-kadang sok banget pakai kegaduhan pete, kecakep aja. Tuh, seneng cakep banget tuh yang pete tuh. Berarti dagang pete sering ketemu cewek cakep. Ya namanya hobi neng ya. Boleh, sama seneng mah boleh dah. Oh, cakep-cakep tuh. Mau rumah makan lagi. Ini udah kisut, butut. Ngeliatin pete ditanya pakai melengos. Gue sebel banget dah. Tadi itu si Neng, cewek cakep, nanya pete berapa bang? Saya bilang 10.004. Dia nawar 10.005 bang ya. Kata saya, ya udah buat si Neng mah nggak apa-apa boleh dah. Padahal emang saya jualnya 10.005. Ya daripada kita di rumah bengong-bengong gitu teman-teman, ntar ujung-ujungnya kita gila gitu kan. Mendingan jualan. Jangan takut kagak ada yang beli, jualan mah. Yang namanya orang jual pasti ada yang beli. Nah perkara rezeki makan masing-masing. Yang penting mah kita ikhtiar gitu. Nah kalau teman-teman dengar suara itu, berarti tuh saya udah dekat rumah teman-teman semua tuh. Atau lagi lewat. Kalau ada suara kayak begitu tuh jangan kaget ya, jangan sawan gitu, jangan jadi pikiran. Ntar pikiran macem-macem lagi. Oh si babe katanya tuh lewat mau numpang ngopi. Jangan. Lagi usaha kita tuh pengen jadi orang kaya. Nanti mah selengkapin nih teman-teman sama kekasih setianya nih. Oh, kekasih setianya ntar saya siapin di sini nih. Jengkol. Jengkol dan pete adalah pasangan yang tak dapat dipisahkan oleh siapapun. Soalnya kan begini, kalau kita makan pete, kan mulut kita bau pete tuh. Kalau kita makan jengkol, mulut kita bau jengkol. Jadi ntar biar bareng gitu makanya teman-teman. Pete sama jengkol jadiin satu, kita kunyah. Pengen tahu baunya bau apa tuh. Biar orang pada bingung. Ibu-ibu pada senam. Kaosnya kayak warna pete saya no. Buset, jangan deket-deket dagangan saya bu. Nanti dipilih orang, dikira pete. Lah samaan amat hijau sama pete saya no.